For the copy of the letter of the mayor, this is not the copy of the mayor. We need some propriety here, Mr. Chair. Pinaglululoko na tayo ng mga taong ito. Uh, this is a certification. For this the information is the... of Congressman Dante uh, Marcoleta. it was submitted to us by the SP Secretary. SP Secretary, please take, your se take the seat in front. A certification ito eh. Oh. Hindi Thank naman yung that. letter eh. SP? Eh Nasaan po yung letter hindi ito na sinasabi natin? Your honor, your honor please, yung pong, yung uh, yung pong file ko as I said uh, during the first meeting your honor. I have to verify in my office whether there is a certification of urgency uh, available on on file your honor. Pagkatapos ko pong tinignan yung, yung uh, files namin, wala pong uh, certification of urgency na nakikita on file. But since it is approved, uh, certified urgent, uh, by, the, by the members, Your Honor, uh, now I am certifying uh, based on the... Please, I just want to cut you. What we are asking is the document, a Now, ang certification mo, proving that indeed there is a request from the mayor, di ba? For agency. Pero ang hinanap namin dito yung dokumento, hindi po yung SP. Kaya nga in question ngayon to, dahil kung question namin yung decision ng SP. Nang sa kunyang pang pangbayan. Now, you're telling us, what we need is the document. Now, if you don't have the document, indeed, hindi totoo po. Nagpadalang, Mayor. Your Honor, yung pong, uh, let me explain, Your Honor. Yung pong, Kaya nga po sabi ko nung unang hearing natin, uh, I think I was several times asked about this. Whether that certification is available in my office. During the time, I'm not, I'm not very sure, Your Honor. Now, I am telling the Honorable Committee, Your Honor, after a, a diligent uh, effort To find the document, I cannot find one, Your Honor. Maybe because it was not filed in my office or it was given directly to the Vice Mayor or the Presiding Officer during that time. That is, But I am certifying, since it is, uh, it is in the minutes of the meeting, that it was approved, certified urgent, Your Honor. Mr. Chairman, Mr. Chairman, the, the, the right protocol. Okay. Why did you make a certification? Ang hinahanap dito sa committee, sandali. Please wait to be recognized before you speak. Ang hinahanap dito la siring is the document itself. Yung request certified urgent. 'Yun ang hinahanap. Now, sabi mo kanina hindi mo nakita. Then why did you certify? Because the order of this committee is to produce that document, not your certification. Ano? May Yeah, sir, your honor. Of course, please. Proceed. Opo, yung yung pong ang SB secretary po for the, kung ano lang po in file sa opis ko. I will take care of that document as an official record of the council. Yung pong yung pong uh, yung pong pag ng mga uh, SB members certified urgentian. I cannot question that your honor. Kasi po uh, they are my I cannot be better than them, Your Honor. No, no, no. Mr. Okay. Chair, Mr. Uh, Chair. Chair, uh, Chairman. Uh, Chairman. Chairman. Chairman Fernandez. Now, what I'm telling you, this committee directed you to produce the document, di ba? Kung walang dokumento, tama. Okay. Bak bakit ka mag-certify? Kasi ang order ng committee is for you to produce. Now, you're justifying yung question ngayon doon sa issue ng A certificate of urgency. May answer your honor. Oh, apo. Ako uh, I just uh, like to warn you. 'Pag inulit-ulit mo yung sagot mo, hindi ka pwedeng lumusot dito. Kasi alam na namin na hindi mo nakita. Nang tanong ko, please direct, direct sa mong sagutin. Bakit ka nag-certify, hindi mo nakita? May, may I read uh, my certification for the record your honor ano po? Ah uh, Uh, may I read, There will uh, be no need, Mr. Chair. Maliwanag na maliwanag na po ito. Ah, ano pong pangalan nyo? George Carino. George Carino, ikaw ang Sanggunian Bayan secretary. Opo. Ilagay mo doon sa minutes of the meeting, January 14, 2020, na certified urgent itong resolution na ito. It is in the minutes. Ito, nakalagay rito. Sinertify mo na urgent dahil sa sinabi ng mga members ng Sanggunian. Yes, sir. Ganun ba ang patakaran ninyo ngayon? Pag sinabi nilang urgent, without even looking at the certification or our letter of urgency by the mayor, gagawin mo na na certified urgent? Based po, dun po. Opo, kapag sinabi po nila. Kasi pag sinabi ng sanggunian mo, nang hindi mo nakikita, isulat ng mayor, isa-certify mo? I am take. I don't, hindi based po... Base po dun sa minutes na sinabi. Hindi, ang tanong ni Marco, an, ni Dante an, Marcoleta, sayo, walang letter, sinabi na lang sa gunian, isi... eh, de... Mr. Chair, sumumpa na ba ito? Dito po sa minutes sa namin. Sandali lang. Walang letter, tama o hindi? Opo, tama po. O, bakit ka nag-certify na urgent coming from the Office of the Mayor nandito sa minutes? Kasi na hindi po, hindi mo nakikita yung letter. Kasi po, sabi ng presiding officer... Teka muna, ang tinatanong ko, bakit ka nag-certify dito sa minutes mo na merong certified urgent sa mayor nang wala? Based on... Based po doon sa sinabi ng presiding... So anong paniniwalaan mo? Yung letter ng mayor o yung based sa sinabi ng mga kasama mo sa konseho ninyo? With due you respect, Your Honor, siyempre po kung anong sinabi ng presiding officer at kami po ang kaming ex SB Secretary o ako, bilang SB Secretary, kumukuha lang po ako ng notes based doon sa mga sinasabi ng membro. That is only my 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 job, Your Honor. O, well, oh, nandiyan ha po si Mayor. Mayor, nandiyan po kayo. Totoo po ba na wala kayong letter? Uh, Your Honor, uh, Mr. Chairman, the Honorable Members of the Committee, at the previous uh, uh, meeting na po natin noong February 14 hindi nga wala kayong letter oh, wala di ba po. i denied already that i did not issue a certified urgent oh yes, niya, sino na po nagsising Meron pong makukulong sa inyo either kayo o yung inyong uh, secretary sila ng kongres uh, nag na, bayan nag-certify ako wala po lahat ng members of the council ah, ang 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 sinas ang banggit po sa akin ng presiding officer during that time certified urgentian under the office of the mayor kaya nga kinocover mo si mayor eh tingnan mo <laughs> under the office of the mayor po ang sinasabi kaya nga kinocover mo siya ito January 14 gumawa na kayo ng ordinance isipin mo mr chair in agenda ng January 14 kinober ng minutes ng January 14 January 14 pa rin ang ordinance sa isang araw kaya nga merong urgency pero wala kang nakitang urgency sa office ng mayor Sinasabi mo, did you advise the mayor when you prepared the agenda that your presiding officer inform you that it's certified urgent from the mayor? Did you call the mayor that it was certified urgent? Your honor, please, ako po 'yung SB secretary lang po. Tinatanong kung, nga kung, kita kung, kung ano tinanong... lang po ang kung ano lang po ang sasabihin ng mga boses natin, hindi ko po may tatanong sa kanila kung nasaan yung in respect to them in, in, respect to them your honor sila po yung pong hindi Mas ko mayor, sinasabi ang respeto dito mamaya na yung respeto ang sinasabi ko tinawagan mo man lang si mayor tinex mo si mayor mayor totoo po ba certified argent dito sinabi mo ba hindi po your honor naniwala lang po naniniwala lang po ako doon sa banggit ng presiding officer during that time yung lang ko ang natural po hindi ko naman po tatanungin wala po, it's outside the uh, authority of the SB secretary to disagree with the vice mayor or any member of the council whether to, -to po ang presentation nila Do sa akin So you follow your bosses blindly uh, Honestly kung No ano po ang no, no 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 Do you follow your bosses blindly Out of respect, yes, Your Honor. Out of respect? Opo, opo. Kasi po, hindi ko makukwestiyon. So, pwede kang magbulag-bulagan dahil sa pagrespeto mo sa kanila? I, I stand on the... Kaya nga. So, pwede kang makulong, di ba? Sapagkat pinagsinungalingan mo kami tatlong beses. I hope... Sa Biblia, nung tinanong si uh, Apostol Pedro, tatlong beses na tumilaw kang manok, baka ganyan ang sa sa'yo. in three instances mr chair first in the agenda of january 14 2020 it was uh, admitted that he that there was a certified urgent coming from the city mayor only to be uh, uh, overturned by his own admission that there was none and then in the preparation of the minutes of the committee uh, the minutes of the meeting again there was a a, uh, a formal declaration that there was a certified urgent letter coming from the mayor, only to admit, only to be admitted again that there was none. And then finally, he submitted the certification before us, again certifying that there is an urgent certification coming from the mayor, but he still insisted that there was none. He merely blindly followed. his bosses and therefore he lied three times before the people of San Simon Pampanga and more particularly he lied before the proceedings of this committee I move Mr. Chair that he be cited for contempt and the necessary penalty of detention be carried with it thank you Mr. Chair Mr. Chair uh, before before I recognize everyone There is a motion to cite in contempt uh, SP Secretary Carino. Carino. Uh, any objections? Uh, Honorable former President J. May objects. Yes. Yeah. Mr. Chair, I, I wanted to propound clarificatory questions so that I will know if I will support the... Very quickly, Mr. Chair. Very quickly. Okay, Because, I will give you a few. Uh, ilang tanong ba? Uh, yeah, dalawa lang, Mr. Dalawa. Chair. Because there is a second by Congressman Ako. And uh, just for the record, as of now, there is a second motion by Congressman Ako but they uh, are being objected. Uh, for the record, yeah. Ma'am Jemma is no. voting for no. hindi regards the content. Please yeah. proceed. Clarificatory, Mr. Chair. Ilang beses ko po kasi narinig yung salitang my loyalty is to my bosses. Did I hear that right earlier? From... One way of saying I cannot be better than the boss, the, the vice mayor as an appointing authority. Yeah. So, Mister Chair, if I members. may, if I may, Mister Chair, bakadito in aid of legislation, may we inquire from the Honorable George Carino, sinu puba ang boss nyo sa mo? The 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 appointing authority is the, uh, the immediate superior of the uh, which, who is the vice mayor. Uh, your honor and the SB member are also my superior in the legislative processes your honor ang banggit ko po dito i hope yeah so mr chair just to cut short the time medyo dun po kasi nakakalito kasi mr chair with due respect to mr george Carino, as a government official ang boss niyo po ay ang mga taong bayan ang mga taga san simon And I think that should be corrected, Mr. Chair. For the record, that all of us, our power emanates from the people who are paying our taxes. So I believe that can be corrected. My next question, Mr. Chair, in relation to the motion of the Honorable Marcoleta and the answers during the previous hearing. Narinig po kasi natin yung mga kataga sa isang buwan, Approximately there are four. Did I hear that right? Correct, if my memory recalls me right. Apat yung mga Certificate of Urgency na ini-issue. That was your answer before. Opo. Uh, may, yeah, may, may, please, please, please answer it with a yes or no. So it's yes, yes or no. Okay. So the statement of the SB Secretary naging pangkaraniwa na kapag may mga land reclassification or request from the office of the mayor, even without documents, as long as it is certified urgent, it's being done approximately at a minimum four to five times. Uh, with that, Mr. Chair, I'll, I'm going to um, put forward the proper motion that we be given a copy of all these urgent um, requests because this is also in relation to the action of Mr. George Carino. Lastly, Mr. Chair, may I ask the Honorable George Carino, ano po ba ang responsibilities ng Sangguniang Bayan Secretary? The response the under the local government code po, ang trabaho ng SB Secretary is to attend the meeting and take Uh, uh, minutes of the proceedings, Your Honor, posting of the uh, ordinances approved by the. Mr. Chair, do you examine documents that are being given to you or you just blindly follow whatever is whispered to you? I just listen to my superiors, Your Honor, because I am not in a position to inquire whether what they are saying is true is true or so, not. So, Mr. Chair, last, last question. So, you can sign anything without checking the documents? Just based on what your perceived bosses are saying. During the deliberation, Your Honor. Anyway, what is presented? No, my, my question is answerable with a yes or no. So, mas ki walang papel kapag merong allegedly nag-sabihin sa yon directional lang yon sa sabiin mong urgent yon pero walang papel. Pupag pinangit po sa akin ng mga honorable uh, SB members, Your Honor. So, no further question, Mr. Chair, and I would not object to the motion of the Honorable Marcoleta because I can see clearly that George Carino is confused with his obligations. Just for the record, the motion of, uh, again, uh, the motion of Congressman Marcoleta to cite in contempt, July uh, seconded by Chairman Acop, and the objection... former president, uh, Honorable J. May, of course, that is uh, for, rec for the record, for process, but because uh, Ma'am J. May cannot vote because she's not, she's not a member of this committee. So any member of this committee that wants to object? So no objections to the members of this committee? Y the motion is... wait. The motion is carried. Your Honor, please, may I yes, sir, bago po ako ma... Taposin mo muna yung ano namin, ha? Proceeding sa amin, then I will recognize you. I need a motion for the period of detention of Mr. Carino. And uh, section uh, C. refusal to answer relevant uh, questions. What is the maximum like, period, Mr. Chair? Uh maximum period it up to, the it's up to the committee. Uh only E and F violation which says a maximum of 10 days. But A letter A to letter D it's up to the committee. Sir Chair, Yes, please proceed. Uh, upon upon listening to the exchanges between uh, Manong Dante and our resource person, it's not only C that is being violated. that there's all